Malawi Brief. Nzika zokhuzidwa zachititsa msonkhano wa atolankhani umene mwazina akuzuzula Sylvester Namiwa amene ndi mtsogoleri wa bungwe lija la CDED. Iwowa akuzuzula Namiwa makamaka akuti amangotenga azimayi munsewu ndi kumapanga nawo misonkhano ya atolankhani zimene sizili zololedwa. Zambiri zili mu videoyi ndisakutayireni nthawi. Kuzindikira kunena kuti dziko la Malawi ambiri amamva kulumikizana kwabwino mu chiyankhulo chachichewa ndingofotokoza apo ndi apo kuti ndiwapatsenso ndiwapatsa zinzanga wampata okuti nawonso adutsemo nkhani yayikulu imene tabwerera pano ndionena kuti posachedwa apa ku dzikoku kwabuka zolankhula poti sitiletsedwa zoyankhula ndi anthu ambiri akuyankhula koma ife tinaona kuti mayankhulidwe amene ena akumabwera makamaka opyepsa kunyoza mabungwe ameneno akhalapo kwa kanthawi mdziko muno komanso tikuwadziwa kuti amagwira ntchito zabwino m'midzi mwathumu zothandiza amalawi amene aphinjika ndi njala, matenda komanso amene akufuna chithandizo chapadera cha umoyo komanso kusamalira chilengedwe chathu. Bungwe mwalimodzi mwa ilo limene talitchulamo umu ndi bungwe limene akutsogolera mayi wa fuko lino Madamu Gertrude Mutharika amene ntchito zawo taziona kuti zikuthandiza kwambiri komano pali kayankhulidwe kena kuchokera kwa azinzathu kameneno ife tabwerera pano kunena kuti kakuyenera kuti tidzudzulepo poyang'anira kunena kuti si onse ameneno amathandiza mabungwe ngati awa BIMU kaya kunali Monica Chakwera chani ndiye na oterowo kuti cholinga chawo chimafuna kuti apeze kena kake kuchokera kuboma. Ife tikufuna kuchotsa ganizo limenelo chifukwa ganizo limeneli tikalitenga kwambiri likhonza kusokoneza kayendetsedwe ka mabungwe amene si aboma amene amalandira chithandizo kuchokera kwa kufuna kwabwino ndi anthu ena amene amapereka zithandizo zawo pofuna kuti anthu akapindule chifukwa chonena kuti adziopa kuchita choncho kunena kuti anthu ena awaona ngati pothandiza ndiye kuti kalipo kamene akufuna. So ife tinaona kuti ndi bwino kuti titsutse zimenezi kunena kuti amalawi musamvere pala anthu ena amene akuthandiza ndithu kufuna kuti anthu athandizike. Posachedwa pamaona bungwe la BIMU linakapereka chithandizo kwa anzathu amene avutika ku dziko lija la South Africa kulandira ndithu katundu wa nkhaninkhani. Tikuonanso mabungwe ena mdziko muno amene akuthandiza anthu ovutika m'midzimu. Anthu amene aja sinde kuti mabungwe akufuna kwabwino asawathandize chifukwa chonena kuti akawathandiza adzinena kuti akufuna kupeza phindu kapena dipo. Ayi, izo tikufuna tichotse. Pali mzanga uja Sylvester Namiwa amakonda kuyankhula zimenezo. Ndanchula dzina kuti nayenso amatchula anthu mayina koma ndaona kuti khalidwe limene likamba kupitirira mokuti ndimafuna ndinene kuti we have to be disciplined as CSO leaders and we need to practice civilized advocacy. We need to bring issues based on facts. We should not promote misinformation and disinformation. We are the leaders, CSO leaders. So Sylvester Namiwa asatengere mwayi ponena kuti no anthu dziko silinaziwe zoona zake pa masewero amene yadachita kuti mpaka na anthu ena ampande kuti chimenecho chikhale chinthu china chonena kuti no awatenge ngati kuti amalawiwo ndi opusa. Anamiwa adapandidwa chifukwa cha phuma chabe. Bungwe limene adapandidwa nalo chamwina anthu sindziwa. Bungwe limene tinayambitsa ndi I'm the pioneer of that organization, Citizens for Credible Elections. Before I arrived to do demonstrations, he was there already dancing. And the people were thinking he's intruder. So today, popeza kuti nthawi imene cha dziko limalemekeza anthu amene sali straightforward. Dziko lili choncho limalemekeza anthu chifukwa choti dziko silinadziwe zoona zake. That organization, I am the founder, Citizens for Credible Elections, and we know how to arrange demonstrations. Koma chifukwa cha phuma nkupupuluma Namiwa adafika pa ground ndipo namavina
anyamata ena nankoka nkuyesa ngati ngosokoneza dziko lidampasa ulemu akuti iye ndi mmalitiri no. So lero iye asakaleso mmodzi omabwera ndikumadzudzula kuti iye tufuna tione transparency, tufuna accountability. No, you have to start yourself. Your organization is unaitanepo anthu ngati amene ndakhala nawo ine kutsogolo kuno. These people are very reputable people, distinguished. Anthu amene timawalemekeza. Timadziwa kuti tibweretsa anthu oti akayankhule press conference. Iye amatenga azimayi munsewu sayankhulaso yake. Azimayi osayankhula iye amangokhala kweka nkumango yankhula azimayi ajajete mpaka kumapita. We don't want that. Ndiye kuti ndi chipani tsopano azimayi ajafunika adzimuombera mmanja kuti that is a political party. So if you want to talk my issues are national, siti kunena kuti kupanga seek accountability ma organizations nkola kuita dziko solid investment bwino bwino, siti kunena kuti kupanga question kuti kodi ndrama muzitenga kuti nkola kuika koma tidziyamba ndife, even if I consent citizens muzitifunsa kuti kodi ndrama zimembangira zimene muzitenga kuti, koma tisachite izi mwadala kungofuna kuipitsa maina anthu. Sizololedwa. Iye azimayi amatenga aja sayankhulapo. Munaona press conference ya azimayi aja kuyankhulapo olokwafuzafuza azimayi atamanga amangotenga azimayi awiri kukhala nakuzogolo iye ndi kumango yankhula yekha china chilichonse umango yankhula yekha. Ine press conference zinapange nkuyankhula nkumaliza ndekha sizinachitike. I once worked with him, I know him very much. Koma zimene akupanga, let's practice civilized advocacy. We should not practice activism of hate. Kapena zansanje jealous kunena zokuti potawa achita bwino nama kutuma anyamata ena kuti kasokoneze. No, anzanga muli kuno chonde tigwire ntchito iyi mosatumidwa ndi munthu. Tikatero tichita bwino. Koma zinazi anthu andara kumatha kumagwiritsa ntchito ma activists kuti adzitukwa na anthu ena amene ali ndi ma institutions oti very reputable. Iye uja ali nkhani zambirimbiri Sylvester Namiwa zokuti amanena lero ma press conference amanena ina mmawa ina madzulo. Ma press conference awiri, it's better to open a radio station and you start talking. You cannot do press conference lero nkhani ya mizimbe mawa nkhani ya sewu nkuta, and you are not even able, he is not even able to follow issues kuti mumfunse tidzulo matikani safotokozera. While we are here kunena kuti ino amene mmathandiza chonde musagwire thandizo lanu chifukwa chonena kuti wina anena zoti mukathandiza ndeti mufuna udindo. Not everybody amene akuthandiza akufuna udindo. So ndimafuna ndifotokoze pamenepo, ndimafuna kuti nditsindike ndithu ndamutchula zina chifukwa chonena kuti bungwe ana amenyala lija dziko la Malawi likuyenera kudziwa that organization Citizens for Credible Elections, it's me I started. When you're organizing demonstrations, pali ma principles ndondomeko zimene mmatsata kodi mmaona achitetezo athu afika pabwalopo usana kambe ovina iye adathamango kambe ovina anyamata nkuyesa ngati asokoneza nkunkoka dziko nkuona ngati iye ndi mmalitiri. That is not true. So you should not take that advantage kuyamba panga dent maina anthu. This thing must stop. Zithe ndithu ndayankhula kwambiri koma kakhalidwe yake sikabwino. Osagwira ntchito chifukwa choti ena akakutigwiritsa ntchito kuti tiziyankhula zolubwa nkumango auza anthu izi mawa izi nkuja izo kulepheranso kulondoloza kuti kodi nkhani zake msanamiwa zimatha bwanji. No. So pepani kuti ndayankhula kwambiri ndatha mawu koma tikufuna ndithu ndimafuna ndithu kuyindikepo ndimanga pa nkhani imeneyi ndiwapatsira anzanga ndiyambe ndisame chifukwa choti iyeyu afotokoza bwinobwino kuti kodi bungwe loyambirira ndi bimuli kuyamba kuthandiza anthu ndikapena kunaliso mabungwe ena mbuyo msame just go through anthu amvezeni zeni. All right, tikati tizione background zinamba ndi president woyamba wa dziko lino Kamuzu Banda koma ngakhale banjalo linalo andale tinasaziwa komaliza kuti mama ndi ayi kunali CCM anthu ankapereka thandizo losiyana ndikumafikiraso ena zinapita zimenezo. Lero lino mai amene ali pa mpando lero a first lady mai Gertrude Mutharika wina wake amene tinakadzusa mai kuti tachitani revamp bungwe lija ndinaliso ine ndimanena mobwereza ma content yanga aja kuti mai Lilongwe
yanyanya uve nthawi imene munali ndi active ku bimu zinthu zimakhala bwino kunapezeka kuti motimvera mayi aja adzuka achichita revamp chibeautify Malawi chicha lero zokhumudwitsa munthu wina ali ndi nzeru kuposa msinkhu wake akubwera akuti ayi Katangari wagona ku bimu zomvetsa chisoni mabungu amene amazicha kuti ali patsogolo kumenyera ufulu wa Malawi palibe amene tinapezapo atapangidwa audit ndingopempha pano Angola bungwe la Angola non-governmental regulatory authority kunena kuti tipangireni audit aliyense abwerese statement ya kagwirisidwe ka ntchito za ndalama zimene amataka pesa thandizo kumene amapezako tizidziwe komanso pali mabungu ena sali registered chikuchitika ndi chani kuti inu Angola muzapasa mpata anthu amenewa azibwera nkumabwebweta kufuna kugwetsa mphwayi anthu amene ali ndi chidwi kuthandiza dziko lino zomvetsa chisoni ine ndingokulimbikitsani a first lady kunena kuti maso patsogolo zoyankhula zikhala zambiri koma oyankhulawo oro akazawo atakazikisa bungwe kuti akhalenso ngati a first lady siziyenda tinaona recent previous pamachitika zinthu pamenepa kunali chete inu muli transparent mumaitanisa zinthu atolankhani kuti mwalandira izi then mukamakapereka koyenererako zimakhala choncho kunena kuti wina aliyense akudziwa zimene mukuchita ndiye ndingopempha inu ozicha amabungwe inu kuti chepetsani pakamwa chifukwa mukamaloza chala china wina wake zitatu zikuloza inu kodi mwanumo muli kilini tiyeni tisamalitse pomalizaso ndipemphe ngati kuli mbali zimene zikukhuzidwa kuti mukufuna thandizo afikireni abimu wa Beautify Malawi muthandizidwa ndipo akufikirani wothandizaso ndikuthokozeni kuti apaseni chithandizo bungwe la Beautify Malawi limene likuyendesedwa ndi a first lady kuti lifikire ena osowa chifukwa ndinu nokha amene mungachite identify madera amene akufunika kuthandiza musabwerere mbuyo tikupasani support zikomo kwambiri. Very much. Tukupita kumapeto presa inanga sitili ndi anthu ena angapo pompano demuona kuti timafuna kuti aliyense ayankhulepo si presa yanamiwa yoti timaiwala kunati zimene tikulankhula tikupondereza munthu wina wake zimene iwe uli nazo munthu uyo alibe amenera kuthandizidwa through zimene iwe ukumutsekereza kuti asathandizidwe. We have a lot of problems here in Malawi zimene tikuyenera kuti azima you have to stand up. We need you to be empowered. Tindi zinthu zambiri ineyo ndimayenda ndimakumana ndi zinthu kumafusa kuti kumalawi kunoko kumapeza kuti we are still having people ana azimaya akulu ana we are still having people amene kwenda bopanda sabato pamene tuna kuti we are a developed country so na country ikhala banje develop amene mukuti banga push back mukuti bwenzeresa mbuyo zonse zamaona ndi nzimayi nzibambo atha kumona nzibambo nzake akwenda opanda sabato sakhudzidwa pamene ine nzimayi kuona nzibambo akwenda opanda sabato I can go and address unena kuti izi anzanga tipange bwanji. Alright. Then ningofuna kuti ndingonena ponena kuti tipangeni empower azimayi chosani politics pazochitika zina zimene zimwachitikazo koma tipange forge ahead tipita kutsogolo kuti tithandize dziko la Malawi kuti thandizo lina lilonse limene likuyenda kufikira lifikire wina aliyense osati munthu umodzi. Zikomo kwambiri mawu amene ondawo chokera kwa mzimayi si mzimayi ongontenga mwachitsanzo ngati anamiwa azimayi awa azimayi ndo yankhula
kumapeto tafika no tsopano kumapeto kweni kumapeto kwa presa yathu. Ndimafuna ndikuthokozeni ndikudziwa kuti popeza tikuyankhulana ndatu lankhani sipangalephera mafunso awiri atatu. Nde ndikupatseni beni ndithu mpata wa mafunso kuti mungofunsa mwachangu tiwayankhenso mafunso mofulumira. Adzanena kuti aye akambanje ndanza amathawa mafunso atithawa mafunso bwa. Zikomo kwambiri. Taona Steve Kondwa Banda kuchokera ku Mibawa afuna kufunsa pamene sanafunse ndiyambe ndafunsa ndine. Ndikukhulupirira kuti yankha mafunso amene wamwachidule. Funso langa ndilonena kuti mafotokoza ponena kuti mwina BIM sibungwe loyamba kupangidwa ndi ma first lady. Koma ndimafuna mwina mutifotokozere kuona kwanu chifukwa chani mabungwe amene wamakhala active pamene first lady yo alipo pamene ali mboma ntero. Chifukwa ina amene mwachulawa mwina angakhala amene angopita mabungwelo mwina pakali palasinga mvekeso. Andi chifukwa chani anthu amakonda kuthandiza bungwe limene akulitsogolerawo ali pampando. That's number 1. Number 2, mukumvetsera kwanga ndimafuna ndidziwe kunena kuti mukhale clear kuti are you protecting BIM from being accountable? It should not be asked to explain zinthu ngati zimene zonse kuti ndalama zichokera kuti zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Ndi mafunso angapo. Funso lina amene ndi logwirizana ndi lachiwiriro. Muyankhula kwanu mukuoneka kuti mwabwera kusankha zomwe anafunsa anamiwa pa press briefing yawo. Bwanji simukusira bungwe la BIM kapena first lady kuti ayankhe. Kachiwiri mukulankhula kwanu mukuoneka kuti nonse ndinu womenyera ufulu wanthu koma mukuoneka kuti ndinosangalala ndi kumenyedwa komwe kudachitikira anamiwa. Ndipo mudalankhulapo ngati ndidamva bwino kuti bungwe limenelo ndamufuna kuluza dziko lino kuti amene ananyamula zikwanje aja kufuna kuwalowesa anamiwa mu fortune aja ndi anyamata anu. Funso lina ndokuti mukuona ngati nonso menyera ufulu anamiwa inu nonso menyera ufulu mwanthu amakulemekezani kumabwera pano pagulu kumatchulana mayina zikuthandizani anthu mawa akulemekezaninso mukadzabwera kuti mukufuna kukamba chinthu chokhudza dziko lino. Funso lomaliza wakutumani ndani kuti muzayankha anamiwa? Zikomo kwambiri. Nena. Ndingonjezera ine zina langa ndi Evans Matola. Mafuna ndifunse munagamba kuti Alaiton Mangoja nagamba nkhani ya Angola kuti kodi chifukwa chani mabungwe ya mumalola asanalembetsedwe. Kodi concerned citizens of Malawi People Power Movement munalembetsa kungolako? 2, ndimafuna ndidziwe kuti kunjaku ndizachizwikire kuti anthu akhoza kukhala ndi chithunzithunzi kuti concerned citizens mwatapa kubemuko kuti mwayankhire ngati PR wawo chifukwa inu ngati ma CSO ndikukhulupirira kuti palibe interest. So mwina tingofuna tidziwe kuti kuti itanitsa pano interest anu ndi chani yakubima kubimu trust interest anu ndi itiyo mwatapa iniyo mwatenga kuti ndalamayo kuti iwo afufuzidwe inunso kapena mukuyenera mufufuzidwenso. Siko I think tiyankhe ayamba kuyankha Samelo yambalo ena aja tiyankha ukufuza za anamiwazo pasi subject yathu koma napitako pakuti tikudziwa tiyankha ine. Alright, zikomo kwambiri chifukwa cha mafunso amphamvu amene mwatifunsa. Funso loyambirira chifukwa chani ma first lady wa amakhala active nthawi yokhayo imene azimuna wawo kapena kubanja kwawo ali pa usogoleri. It's obvious. Banja kapena munthu amene ali first lady akuyenera kupanga compliment masomphenya a president kapena kuti banja lake limene alipo choyambirira ndi limenelo. That's why maona kuti even pakano panopo mwinaso mungaonenso mwina abungwe lija la
la Monica Chakwera akugawa zinthu ndi zinthu zovuta. Koma pakati pano masomphenya amene alipo ndi usogoleri umene ulipo. Choncho a Professor Geto de Mutharika abweranso kapena kuti ali active panopo kwambiri fa chonena kuti president amene ali panopo ndi Professor Arthur Peter Mutharika. Akuyenera kuthandizira to complement his effort kuti masomphenya awo akwaniritsidwe. That's why maona kuti panopo anthu amene ali mbuyo kwambiri amene mafesida mbuyo mwina sangabwere kusogolo kumapanga implement zimenezo. So tinganene kuti ndi tradition kapena ndi chikhalidwe chimene chili Malawi muno nena kuti pamene president wabwera banja lake nayenso akunena kuti azithandizira masomphenya aboma limene lilipo pa nthawi imeneyo. Ndipo pakali pano masomphenya president amene alipo pano amene angathandizire ndi mabungwe ife komanso akubanja kumene anakhazikitsa foundation. So yankho lake ndi la obvious unena kuti sizingatheke unena kuti anthu ena kapena amene sali pa mpando azibwera azithandizira boma limene lilipo lino ndi zinthu zosemphana. Dziko la Malawi limayendera zipani. Ndiye zipani pano zimene zilipo pano tina we had MCP, we have DPP, kaya kuzabweraso zipani zanji kusogoloko muzaonanso mafesi nthawi imene azabwera kumakhala advance mufuti apange compliment ma effort achipani kapena boma limene lili pa nthawi imeneyo. So that's the response. Nkhani yokhuza kuti are we protecting BIMs from being held accountable? No. Bungwe linalili lonse likuyenera kuti lipangidwe hold accountable. I can mention my organization. We submit my reports enali onse ku Ngora. If you check my directorate noti failed mark up to date, timapanga disclose kumene timatenga ndrama ntchito zimene tagwira kuzomba Blantyre, Machinga and other districts zimenezo. That's being transparent. Nde anthu aina kutifunsa kuti ndrama mazitenga kuti tilongosola madonors athu ndiawo. Even if you can go pa website patu timalongosola so ndrama tatenga ukuti atenga kuti apanga izi. Even we have contributed to this place mwina ndiankeso funso limenelo kuti niyo ndama mazitenga kuti. If we have Action Malawi, we have contributed to this press conference. Yes. Maza mene mukwaona if Action Malawi, we have contributed from governance project that we are implementing. Ndiye kumafusa ndama mazitenga kuti as we have said earlier on, we are coming from reputable organizations. If you can go to our website, if you can go to our Facebook pages, you will see we are implementing so many projects here in Malawi, and we have funded, we have contributed to this press briefing. We can even tell you, it is coming from our organization to support this. Chifukwa chonena kuti izizi ngati zapita ku BIM zibweranso ku mabungwe athu ena ndi ena kumanena kuti kodi awawa kupanga mabanja alandira ndrama zokwa pano we have received funding from Agent Africa fund. Ndrama zopangira nkhani zambiri za good governance, accountability, human rights, mwanchito zina zimene tikupanga apazi. Ndiye tikapezeka kuti anthu amene akane kuti bwaje mwaji mwa apasa wawa 25 million yopangira zimenezi. It doesn't make any sense. It doesn't. Fajolena kuti ngati munthu wabwera poera kunena kuti tikupangisa activity mende mwabwereramo ndiye tikupempha kuti kuti thandizeni. Iniyo mwanyamukatulangani kaya ku miji kaya ndi akuzodi yake kaya ndi amujeni anzati kuti pasa 20 million. Ndembo bwanyi muti pasa masa tapempha inu nomwe kuti mutithandize kuti ntchito zathu ziyende bwino. Ndiye interest yathu nonena kuti kunena ana miseche imene ikulowerera kwambiri kuti ntchito zambiri samachitike sizabwino pakati pathu. BIM Trust is an institution, stand alone institution. We are not speaking on their behalf. Koma tikuona kuti khalidwe limene lilo mabweresa zinthu za hate kapena jealousy. Chifukwa kuti ena ngati tuma kuti tende kapende zakuti sizabwino. Tiyeni ngati tiyeni mafunsa tiyafunsa amene akupereka ndramawo kuti inu ndramazo mwazitenga kuti zopereka ku BIM osakhala kuwafunsa BIM amene alandira, because they organized an event yonena kuti iwo alandire ndrama. Ndiko yanga funso lomwe 2024 Chinese embassy inapereka 47.5 million towards shaping our future foundation. 2021 government of Japan gave shaping our future foundation 94 million. 2023 Chinese embassy scholarship support gave shaping our future foundation 32.7 million.
Ndrama zonse zimapita kumenewe kuti zithandizire maasikana athu aphunzire. Ndiye tikafusa Chinese Embassy, tikafusa Japanese Embassy kuti bwanji mwapasa a shaping our future foundation ndrama. Are we serious? So nimafuna kuyankhapo zimenezo kuti teni chose jealousy, chose hate, so kuti akupanga omwe ali associated ndi anthu andale. BIM Trust is an institution imene kufuna kukonza zinthu. Tiyeni tiafusa anthu anapereka ndrama. Anthu apereka ndrama wapereka atafusidwa kuti tithandizeni. Ndipo accountability ndi imene yoyo kuti ndrama ziyazagwira ntchito mwantundu. That will be our question, I think. Kuti no ndrama munalandira 3 billion ija kuchokera kwa akuti yagwira ntchito ziti. BIM Malawi we should hold them accountable. Komanso akapereke maripoti kungola kuma and other relevant authorities kunena kuti ndrama tunalandira zija kasa kuna 17 billion tagwisa ntchito easy ndiye ntchito yake imene osakhala kufusa pamene anthu apanga donate. Thank you so much. Thokoza kwambiri ndifuna ndiyankhera anamiwa kapena muyankha ndinu mene fine ndi amene nalipo Mafuna. Steve ndifuna ndiyankhe ndifunso la limene munandifunsa lokhuzana nkuti kodanya mukukondwa nkuti anthu adawapanda anamiwa ankondwa bwanji singakondwe ya chimene ndimafuna onena pano nchoti number 1 press conference yathu it's not about to attack namiwa, no, koma tapereka reference example kutengera pa zimene anayankhula ndi bungwe la BIM ndiye tikuona kuti zimene anayankhulazo ndi zosemphana ndi mmene mabungwe amagwirira ntchito kuphatikizapo bungwe la ife. Zimenezo ndi zimene tikufotokoza. Mukafotokoza kwinako kuti kapena inu mudali wokondwa, ayi sinali wokondwa ndipo ineyo ndimakwiya ndikamva kwambiri nkhani imene ija imene namiwa anamenyedwa. Chifukwa 1 munthu uja adamenyedwa pa zifukwa zokuti dziko silimadziwa mpaka lero. In Malawi we celebrate mediocrity. We celebrate. Timakweza anthu mmwamba, anthu amene simayenera kuti tiwakweze mmwamba. That's in Malawi. Because organization imene mapanga ma demonstrations amene namiwa adamenyedwa, it's me, I founded. You can check the records. Citizens for Credible Elections founder wake ndi ine. Okamenyedwa ukhala namiwa, ine sinamenyedwa ifajani. When you are organizing demonstrations, there is a plan which organizers has to follow. And mukamakafika pa ground pacha, if amene tapangapo mademo, timagwirizana tikafike nthawi zanji. Achitetezo athu afika pa malopo. Timayamphana nawo mafoni. Koma yeye amafuna ino anthu amalawi mumuombere mmanja. Zimene mukuchita lerozi. Nchifukwa kana apita umakavina inesa nafike. Galimoto imene nnakwera ine, he was the one amene anapanga send kuti azanditenge. So you can see he frustrated my demonstrations. I cannot be happy with that. I can't. I have been organizing demonstrations in Malawi, Blantyre, Lilongwe, Mzuzu. Timapanga mademo. Can you mention one demonstration zimene namiwa anapanga successful? I put a lot of money in those demonstrations, but it was ended up disrupted just because one of us, he want to buy people's sympathy. So anthu muzidziwa zoona, ife timakhala chete, koma zambiri timadziwa kuti apo zatu sawo chita bwino. So apa zimene wayamba kumayankhula izi kuyankhula demanding accountability. No way. I was present. And in the amene suni madandaula kwambiri kuti mademo anga anandisokonezera because he went on the ground to start dancing before us. Why? What was the motive behind that? So that was the thing. Sikuti tukudana naye komanso ndikufuna kunena kuti we are promoting civilized advocacy. Tukufuna kubweretsa advocacy yosatumidwa. We should speak the truth. We should not encourage misinformation. We should not be the ones because we are the leaders. If you ndamvaso funso lina Evans Matola munafunsa unena kuti kodi inuyo concerned citizens ndinoti munalembetsa ineyo just being the citizen by default ndikalembetse kuti ndani. Yes. Because nobody cannot question my citizenship. So we are using that citizenship authority. We are the citizens. We have some other organizations. I have a consumer protection unit. That is an organization which is registered. Koma here tabwera ngati ma citizens ngati nzika zokhuzidwa.